Lumbajong aklam along Kronjang anoksong ahemtun atum pen Thong Nokbe ahormu kerung kachepate kepaman. Lumbajong aklam Karbi Hemtunpi Rongmarjong along achiklo jonbang ason Kronjang anoksong atum pen Thong Nokbe ahormu kerung chepate kapeman ponver asonthotsi puthot pini Phaikuni niphai kep arni an arnam kipu lapen pathu parongro paman pon. Labangso Thong Nokbe ahormu kerung chepate ponpe aphrang Barithe hem chehe along milur thor ponsi hirjume chohang pon. Anparta laso along Karbi Kurpho Amei dunmeiphu Lukhiram Kro pen pathu parongro along japon linsi Karbi Kurpho kedo-an atum chetongdun rintisi labangso Thong Nokbe ahormu kerung along chepatedun rintisi ning arong aje pen pathu pon rintisi pathu parongro ajaimek pijut pon. Lapen adunthu puthot Kronjang anoksong ahemtun an kachingrum thuji aphan Karbi arat apharman kevangjilang apor la-an suse kemesenji aphan an arnam kipu pon pen hirjume hangpi. To, to. Prize kipi abang ke lake. Abang ke Babu Teron. La harmu athak le chedeng. Pini ladak Kronjang anoksong kedamtang amana ejontin ason thakthaksi pini asampri apor keme pen mana ejon pen an arnam kipu lapen ke chethan chimum amei kepaman pon along iliphu Ru Thong Teron abatheli amu kirung kechepate asai ta kedeng pon. Thik lason thaksi kedamtang arni niphai 7, niphai 10, pini iklo sirkep punoi, penke niphai 5, Lijang, Dingjang, Ejang, pini abangke Kronjang iklo. Lasi non kevangji apor labangso achiklo abangke la niphai 13 abangke Tungjang anoksong si pini arni ason thakthaksi mana ejon pen arnam kipu penke chethan chimum amei kepaman pon along pathu parong ro asai tame iliphu Sir Mumu Tokbi abatheli amu kevar kechepate ta sai deng pon. Lasi dak Lumbajong aklam Rongmarjong Karbi Kurpho amei pen dak Karbi Kurpho Noksong pho tame kebor-i pensi nelitum kecheng pen penang asengkan an abangke ningkan 10 an do-iklo. Lasi iliphu Lumbajong ekip nangkepingkhat nangkepinlar ateng pensi nelitum klemdam bomsi pini arni anta nelitum kepathu keparong ro asai tame deng pon bomlo. Lasi nelitum ke mo arni kevang arni keding tame nelitum bor-i pen nelitum klem pon bompo. La kopi aputhaksi la chiklo jon vang labangso ahormu kirung chepate pon ingnang. Labang ke nelitum kabor-i mane lapu helo. Arni keding aphan non kevangji a-ove punoi pirthe adang sitame ilitum Karbi Kurpho akhei along ke kepathu parong ro asa do-ikpik. Iliphu Ru Thong Teron abatheli amu kirung pen chenglok iliphu Ru Samson Sing Ingti punoi ketok kelang kechebai pen ke Ru Waisong Terang abatheli amu kevar kechepate punoi, iphu Ru Rengbonghom achin kejor kechepate pu iknon. Lapen ke Tungjang anoksong pen sitame iliphu Sir Mumu Tokbi abatheli amu kevar kechepate pu sitame ason do-ikpik. Lasi kecheng apot, lasi mo kevangji arni sitame pirthe adang along sitame kechepaklang unji, lasi achili, mane non abangke kirik. Non abangke nelitum kebor-i pen nelitum abangke kepathu keparong ro asai kedeng pon abangke anuttin abangphu abangphi sitame kopai kechelang nong-e kelong nangji pu aphan chot aphan ta kali, kepathu parong ro pen pulotangte ilitum menang e-ok epran aphan ta me-ik senji. Lapen ke pirthe adang sitame kechepachinidunji isi avarsai mate isi atovar do pu laso aphansi nelitum kebor-i pon. Pirthe adang along sitame Karbi akhei, khaipi, khai kangthim pu kechepudam pulote nelitum akhei along ta kepathu keparong ro do-o, lapen ke kepathu keparong ro ason dopik pu lahai pu kechepaklangdunji aphansi nelitum tame kebor-i pon. Lahai henlo. Noksong pho sitame lo, mana ejon tin sitame lo, an arnam kipu pen ke chethan chimum amei kepaman pon alongsi la kepathu keparong ro asai ta kedeng pon. Lasi son thakthaksi pini arni ke ladak Kronjang anoksong si kepareng teng ponlo, pen ke pini arni abangke la Kronjang anoksong pensi mana ejon pen arnam kipupo, lapen ke chethan chimum amei kepaman pon along sitame non la pathu parong ro asai ta lasi kedeng pon. Ante la an arnam kipu ke la nangli Karbi Kurpho aphansi pu ponpe ra pelo ma, mate nangtum la Kronjang so asor aphan ta chong? Lake adang pen, adangpi alam abangke lapu helo, la chiklo arni atur kele an Karbi do-an, nihang nijang nirep nitur, pirthe adang nahok le do a-Karbi sitame hirjume kehang arnam kipu pu abang la-iklo. Puvoiphit sitame Karbi Kurpho pulote dak Noksong pho dolo, pini abangke Kronjang anoksong. Jongjung si pini abangke arnam kipu pulo. Laso la along pensi ako kadokave khei apharman aphan patam pupon ik melo. Hirjume kehang ke, anke la Noksong pho, pini ason thakthak. Non kevangji non niphai 13 abang ke Tungjang Noksong si arnam kipu ikpo, lapen ke chethan chimu mamai ta paman pon ikpo, lapen ke pathu parong ro asai ta deng ikpo. Anke la mo non laso amanai niphai 15 pulote la Noksong pho tame chingrumpet si, kopi pi si keklem kedam lo ma, pen ke pathu parong ro komat Noksong, komat ma Noksong si nong-e kelong ma kechepate dun abangphu abangphi amen an sitame halaso arni niphai 15 arni si a-report chipidun ikrep anoksong tin sitame. La non nanglitum labangso asai keklem asong lapuson kachi-ir amen do ik ma? Nelitum laso asong abang ke Karbi Kurpho Amei pusi nelitum kehok pon he. Lasi ladak abang ke a-committee ta do ik-o puvoiphit sitame Karbi Kurpho Amei pu iklo, laso Karbi Kurpho Amei along ladak abang ke Kardom Pangthir a-committee tangho, Trim, Khai Trim a-committee tangho, pen ke Riso Terang, pen ke lason thaksi Serdihun Serpindeng asong a-committee ta do. Lapen ke Farming Society a-committee pu ta do ik. Tangte nanglitum la achiklo jon vang nanglitum kachepate mate pathu parong ro labangso asai along abang ke rong ko-an an pensi kachetong iklo? Lake rong pupelo lapen ke do-an kaprek kaprek arong, kaprek kaprek ahavar pen sitame, kaprek kaprek ajila pen a-district pu puno, kaprek kaprek pen tame nangchepatedun long. Karbi atum an kevang iklong. Karbi atum an kevang ke dak nangchepatedun iklong. Oh. Lake ladak abang ke nangpathudun longle, nangchepatedun longle pu aron abang ke nelitum pinthi ponpe. Labangso kachepatedunji aphan kopine keklem pon nangji asai do ik ma kaprek? Ladak kepathu parong ro along chepatedun nangji, laso aron atang abang ke lapu halo pindeng sumpot choklim nangpo. Lapen ke kopai dak nangchelangdun iklonglo la. Pini arni ke-ong pen kopine lo nangkepali nangji lason do ik ma? Lason ke ave, puvoiphit sitame la Noksong pho sitame lo kechengsi abang ke niphai pho lake Lijang Noksong lo, lake Ru Semson Sing Ingti ketok kelang kechepate ikpo, lapen ke Dingjang Noksong, Bekro Terang Noksong abang ke lake niphai throksi, lake Ru Waisong Terang abathali amu kevar kechepate iklo. Lapen abang ke Ejang Noksong abang ke sirkep, lake Phu Rengbonghom achin kejor kechepate iklo, lapen ke Kronjang Noksong abang ke la iliphu Thong Teron abathali amu kerung kechepate iklo, lapen ke non niphai 13 abang ke lake Tungjang Noksong abang ke lake Ru Sir Mumu Tokbi abathali amu kerung kevar kechepate ikpo. Lasi la kadokave sitame lo. Mo la niphai 15 arni abang ke kadokave anoksong tin sitame halaso arni abang si a-report chipi ikpo. Tangte labangso laso arni kepathu ke hala ke ne ta la Hambi. Hambi. Anke hala niphai 15 arni abang ke lake Karbi Kurpho Noksong pho chelangpet pen. Halaso arni abang ke kepathu parong ro asai along abang ke la Hambi kepathu abang si nelitum dengpon. Karbi Anglong arat atum penang an atum kachinine dolang apot labangso kachepate bom adim amen thanji ma? Dak abang ke la Karbi Hemtunpi. Lumbajong Aklam Rongmarjong. Lai henlo ladak abang ke. Oh. Te Karbi Anglong arat aphan pini abirta Karbi Anglong kedo-an atok alo do-an Karbi akhei kedo-an aphan kepachiniji mate kechoningriji alam ke lapu henlo, nanglitum kadokave sitame la kepathu keparong ro candidate sitame la achiklo jontin la Noksong pho along arnam kipu pen kachethan chimu mamai kepaman along nangcherap nangchetudun petji aphansi neli Karbi Kurpho Amei ahin pen sitame pachinilo pen ke choningri iklo, kadokave Karbi Karbak akhei kedo-an sitame vangra cherap chetu bidi sore nangpidun pen chethan chimum ra ilitum longri longpat apharman, khei apharman aphan chinghon ra nangcherap nangchetudun asonte meparji pusi neli choningri dam. Lapen ke det rat chari akehaipi atum CEM punoi, MAC punoi, EM punoi, MLA punoi, MP punoi, minister punoi, kadokave ilitum akhei aphan keparengji aphan khei le kerenglo tangte neli nangli pen ke alangli kadokave tame kerengpo pu laso ning mathadam pen kadokave sitame nangmathadun pen nangjinso pen khei reng nangji pu laso ahowang ethak barithe pen ke iliphu Lumbajong pen ke dak than thili kedo-an pen ke khei trim kedo-an pen ke trim teram kedo-an aphan sitame ansose ilitum aphan hirjume nangpapidunra ilitum klemrapet damrapet pen ilitum pirthe adang Karbi akhei, khaipi, khai kangthim, khai kangsam pu pachethang nang pu matha hurra cherap chetonang pusi neli ahin pen na kadokave media nangtum media hoi sitame neli choningrilo lapen ke pachethang nang pusi neli nanglitum angno tame ithe thini vet sitame thekthedet sitame neli ningje dam pensi neli lamthe ta paribikdetlo, kardom. Nangli arpu lapen nangli men chethan. Neli arpu abangke non amat abangke Karbi Kurpho Amei along rap meiphu mate dun meiphu asai, kene arpu si neli dengdun-ikbom. Non amat ke. Oh, nangli men abangke? Neli men abangke Lukhiram Kro pu. Oh. Kedo adim abangke neli Rongmonjir Basic Training adung, back side. To nanglitum ahin pen kopine kaningjeji ning kehang do-ik ma? To nelitum Serdihun Sepindeng ahin pen kachiningridunji pu abangke kethe keding atum aphan nelitum kachiningriji pu abangke nangtum pini nangkahumri thek apot nelitum ansose nangtum kurvangthu pajir-iklo. Lasi ahoklo nelitum ke ladak ke Karbi Kurpho Amei si dak ke keklemlo ba adimlo, Lumbajong Aklam, Karbi Hemtunpi Lumbajong Aklam pu lake Rongmarjong along ke ilitum Karbi Kurpho atok anu kedo a-Karbi an sitame nihang nijang kedo a-Karbi an sita ladak ke chingrumsi ilitum ke klemrapet damrapet nang pusi iliphu Arnam, iliphu Lumbajong nangjaponsi pini nelitum keklem along kedam along klemponbom damponbomsi pini aningkan kep an kepleng-iklo, sengkan kep an kepleng-iklo. Lasi nelitum akesung abangke lahelo, dak laso Longklam along kave abangke lang pen danglok, tovar pen danglok, nanglitum sitame non theklong, thek-iklonglo. Lasi laso kesung abang Karbi Anglong arat kethe keding atum nangrap-vek tha pusi nelitum aphong aphong sitame nelitum chiningribomlo. Lasi nanglitum pini nanghumripon nelitum nangchiningridunji pu abangke Serdihun Sepindeng pen abangke neli nangchiningridun abangke lalo tovar abang lapen lang nangrap-vek tha pusi nelitum ke nangchiningridun, kechengsi tovar abangsi ke nangsap. La council kachari atum kedamtang apor ahut nangkachechak kang lapuson do ma labangso arong tovar kemesenji aphan? Chechak ke chechak-iklo. Sitame alam chechakpo, mei ahut hangpo, chechak kangpo, elang ta chechak kangpo, tovar ta chechak kangpo, ason ason akesung alam anta nangchechak kangpo sitame akam ketanglo pote kechechak ketanglo pulo tangte ketengnelo, lasonsi dokok jo. Ante chechak seta pachunchedet. Komat abang-iklo kachechak-ik tekang ke? Lason dolo, iphoi abangke la Bidya Sing Engleng ta nangchaklo, lapen te. Lapen Tuliram Ronghang la, Tuliram Ronghang sir la CM amat ta chechak kanglo, lapen Sum Ronghang non abang mate alangli abang ave-ikdetlo sitame, Sum Ronghang ta alangli ta chechak kanglo. Lason thakthak sa kethe keding atum chechak kang do-olo. CEM alangli methang ta ladak vang-iklo ma? Vang-iklo. Laso Longklam ke la, lasi sir Tuliram Ronghang CM si la alangli abangsi, la ahum la hemtun pho, Noksong pho, Kurpho ahemtun isi isi do la. Kurpho ahemtun along la hem angtar kebi kang ta la kecheng ahut ke laso alanglilo. Peng aton kebat, peng aton kebat kang vek ta. Sita non abang Karbi Anglong ke CEM si kebat kam kang. Ong-o polone pilone pang arpung asonsi do, amatsi non aphi ta chiningri-o lo he ta alangli nangpachetang un apor avelang bo. Laso abang lasi nelitum abang problem the-olo. Tovar abang.